Assalamu alaikum. Onoráre areggúa video loiyóre welcome back goráiye, bicéc gorí tún. Toi network zana niki Burmese forailé mi gumazé kissú lasó mazé apain tákil goi. Toi yían tolle añí kitab eggúa age fúrai diyalai. Toi yar bade añí training foraiyum, thík asé? Ódde intin soli intin tuli ibe ekka fúrai temo. Zeto eggúa adá di mikká bade táki yían lobo. Toi aijja óilde samiyana 121, 121 mazé, zenne nga asé, nga mazé. Nga mazé diyé dé, wasi hatu, yai wasi hatu, biyentui ma tin ja jazula hoiyóre zenne diyé, íba sain diya. Mani sona, ere wasi hatu gua diyé dé koniya. Toi yar bade, yai wasi hatu, in loiyóre sain diya. Toi ena sona. Lua, lua, lua. Mui, mui, mui. Cui, cui, cui. Nui, cui, lui, mua. Lua, lua, lui. Sekalung kele dui thoka ye pichi ye chime ere didi. Lua, lua, lui. Mua, mui, cui. Toi spelling goittó sónde lile, for example dóro, la diyé, toi yar bade wasur aktur wasui hatu. Toi bade icha ta dile, icha iba horiyo diriya. Oicha nappong. Dóro areggúa ma diya. Toi ma í goré hoile goré hoile ma wasui hatu yai yai i ya di icha de na sena dile hatu already diya de loba, buijjó né? Toi ela gori lekiba foriba. Yar bade to son, yu bon kele dui thika ye, yu su ye chime. Hode ara sobi ókkol saire, ene ki jum, foriyum, yar bade lekiyum. Fule cúti de lua. Lua mani horot. Yóde cueta yuye, cueta yuye mani dasa ekka ekka hoc hoc ke mumike dadi bole cueta yuye. Yóde cue fala, cue fala kore dase cunar fala. Fani bare de endilla gua hodda ibar hode fala, buijjó né? Toi de mua, mua mani dase ki zoikka. Duijon ekku dilla ode ekku mati ode inde ode zoikka. Toi yar bade ena didi gulde piyalonga, piyalonga kore dase han hara fai. Yóde mui, mui mani dase gadon. Cue, cue mani cuna. Piyo cum, piyo cum mani kuci on. Cholua, cholua mani dase bare dongoi, co gori dongoi, obar oi dongoi. Cholua hole ki oba kam oi dongoi. Atti nua, atti nua mani dase gulare eron. Nue piyo, nue piyo mani dase pawon sinno goron, sinno piyo, sinno dena suwa, e yugottu nue dena sibe diye di. Mani ki goron, hono mujuli sere kain gori kuci aci goron. Yade ata nui, ata nui mani dase hanare goron don. Len lue, len lue mani rasta ere felon. Atte mui, atte mani ze hono gura se siriya. Yade mui cu, mui cu mani giye kujbo. Lue mu, lue mu mani koza gori felon. Buijjó né? Toi yó mazé de sekalung kele dui siga ye, yu su yi chime. Hode zin sekalung ókkol di, word ókkol di, inere ara sig gojjum, bail gojjum, tarfore foriyum, yar bade lekiyum. Em hoi, yar tu diye de lua tamamiya, lua sue nejazi. Hode horot, mani hanga ola hode iriya. E horot ola ye, hanga ola ye, horot tele dase thanat asé. Yar bade cue miya su cue nezi. Hode zin gam ókkol asé, gam ókkol asé, toppor toppor fora hodua, gam ókkol zori zori toppor toppor forat asé. Saje ago nue taba. Saje azin habo siz ókkol asé, inere goron dila ko tarallai. Atti miya nua taba. Ar gula gala zin asé inere ki gori era ere lago. Nue piyo zeya dot hoi wan kole dase ailla kuci gora dade, mujul ókkol kain gori ailla kuci haci gora dade ailla arar ki fara. Sabba cue wa ata zeya. Hol sabba cue wan kole suna rongor dol dase dan ókkol ki oba oliddo óiye raiye, zetto maze niki dan ókkol boddore giya oba lal óiye raiye, e thaim ot. Toi endilla in loi dase ata zeya mani bol gora zar, mani for example doro dan dudi le bej doji de lile, zin kuci gujil, kuci sinor haj ókkol loi ruwa. Toi barica tiya theng theng fosa fele dono ailla kole, toi yala zodi dan ókkol oliddo óiye ekkana gori ki giya óiye raiye de lile, cue rong loi lile, toi tattu ki lager, gon lager. Te yián loi hoódde áta ze añára yián loi bol goittá farir. Ar tóile sebbe fe miya mué lai, sebbe fe en kole dase ine hom boicca ful dire, hom boicca ful ókkol dase ki goijje, ine tu kúzba farer. Nisir goildé ပြန်လွန်များ ပြန်နေကြစေ။ Han haça faik zin asé, han haça faik hoó de asé urat asé. Ottu urat ikkán sói mazé, eilla gori urat asé. Ar uttor mazé diyé de, သူ့ကိုယ်မှာ ရေတွေ ကြွေနေစေ။ Tar gattu asé gam ókkol bábe forer. Faní ókkol diya. ကိုယ် ókkol gar tuni diya. ပဝါ လွှဲထားပါ။ ပဝါ ókkol asé normal nai, mane áttu tuni horuwa. Inere asé mane toila hor hodiriya. Inere လွှဲထားပါ။ Ki laka guri dila ko in loire. မီး မြန်မြန်မွှေးပါ။ Hóde oinere taratari dóro. Ar to မီးနောက်ဆုတ် ကြည့်နေပါ။ Hóde oinor hañsé hañsé ikká zaiyóre loriyóre zo. To yían ottó de, ကြွေတာ ရိုးရေး အားကစားပွဲ။ ကြွေတာ uggwá kéla, zennor mazé niki asté asté muúmikká ze auttu zai fare, ete di faribo. Endilla eilla uggwá အားကစား sport kéla. Ar to လွှဲဖယ်ရေး မနေပါ။ Hóde bar kule ói no dike, mani fis fori no dike, mani group ottu bar ói no dike. ပြေးလွှား အားကစားကြစေ။ Hóde duraduri kéla kélar. အားရပါးရ နွှေးပါဦး။ အားရပါးရ mani beca beci diya. နွှေးပါဦး mani asé, ဆွေးနွေးပါဦး en hoó de diya. Ére tuáñra góliyóre pawin goró. Mani theppa, mani hissá lon. Ére zaiyóre mojlisor mazé kain gorón. Ére zon. Thík asé? Eilla gori goró en hoó de. Yá bade iyót laottú de, စကားလုံးကလေးတွေ ကြည့်ခဲ့ရင် မြင်မှာ ကြည့်ကြမယ်။ Hóde añára word ókkol saiyóre honnúa meng, honnúa ma, inore de añára ki diyum, thík diyum, mani ma óile ma diyum, meng óile meng diyum. Mani ere duwá diyé to duwáttu uggwá sóiyi uggwá golot óibo eriya. ကိုယ်ပေါ်၌ ပဝါ လွှမ်းခြုံထားစေ။ Mani gar ottu asé powarere toila horere guriyóre raikké. Óntole lueng zenna asé, óntole hát wala wa meng óde no, iggo meng óde eriya. Yá de nima didi. Foya fuya nai, foya fuya zenna asé goma de, နွေပျော်ကြမည်။ Añárattu ki goró, kúci haci, foya fuya zenna asé goró, kúci haci gori kain goró, mojlis goró. Óntole နွေပျော် bode hát wa diba no, iba dim. Yá de မမ ရွှေဆွဲကြိုး ဆွဲထားစေ။ Hóde mama yá de asé, cúnar de asé baiya, ဆွဲကြိုး ókkole baiya hóde eriya. Cúnar baiyare de asé, golar mazé thaki diya en hoó de. Tóntole ere ရွှေ honnúa de ókkole de hát wa diba. Ín beci hát wa diba lohor dua iba lesson ottu hát wala etallai. Toi ar uggwá hát wa sáde diba golot to diye diye buijjó niya. Ete le mazi စံပယ်ပန်း ယားနဲ့ မွှေးကြိုးနေစေ။ Hóde စံပယ်ပန်း zin asé, zin niki hombocca ful asé, inor kúcbu ókkole ki muá muá giyé bec kúcbu ókkol giyé hóde eriya. Ar စံပယ်ပန်း ယားနဲ့, ယားနဲ့ mani kúcbu eriya. မွှေးကြိုးနေစေ။ မွှေး, မွှေး óntole honnúa óibo iba óde lama kono, မွှေး kúcbu diba eriya. Yá bade nga mazi. ကိုကို နဲ့ ယဉ်စေ။ Koko eddo Yin bole. အမွှေး ယဉ်အကို ဖြစ်စေ။ Hóde Koko loi Yin loi bole, etara zoikka bá goi. Óntole ki အမွှေး iba óibo, naki lamar gua óibo? အမွှေး Óntole nisor gán no. Koko, óntole ibá diba de, ကိုကို နဲ့ ယဉ်စေ။ အမွှေး ယဉ်အကို ဖြစ်စေ။ Hóde Yin loi Koko loi de asé zoikka bá goi na, en hoile dóilla gori leki de guru. Acá gorí buijjó.